BJP along BJP mass joining a Jaimek kidding pon. Pakistan pen India ang bongron thama ke doko ka joksot dak pen India kang piaphan ke pachini. Aprangsi Karbi life Abirta kilangver Arab do anaphan sitami nilihin pen kardom nang pajir iklo kardom pini Adap Abirta along pen nili sami reng mirti mupi totang te pini Adap Abirta ang ton pen arjuponikha. Pini aru ni Bhaitroxi arni Borjan MAC constituency ke parlopon upper HDP pathua klamalong Bharatiya Janata Party armu kachepo oka Jaimek mesen pen ding pondo. Bangso armu kachepo okpona mayalong alohi sarpua man pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Turiram Ronghang MP Amar Singh Tiso MLA Dorsing Ronghang EM Surjo Rongphar MAC Kadom Terang Pi pen chenglok penang an man pen ki thekeding atum chatong dunsi APHLC lapen Congress Aratapan CEM Dr. Turiram Ronghang lapen team Karbi Anglong atum pen deng pondo. Bangso armu kachepo okpona mayalong CEM Dr. Turiram Ronghang MP Amar Singh Tiso atum chenglok penang an ki thekeding atum jumesen alam the than tikang si mei mesen pen pachun pondo. Borjan pen angtong terang report Karbi Life. Ang rumpet pen surisi sose adona tumke pini APSLC si ongdung ke APSLC yo APSLC pen Congress ci open si pini BJP lo klamra pen na pini ang chepe ogdum no pen nilitum tame deng ono aselang tum BJP party claim gedam mesen tu matha par 6 alang tum munthi par 6 alang tum matha kerla si ini yong tung APSLC la pe Congress pe COC BJP long chepe ogdum no lason thora sayang deng open up tan sri long doji sri consensus aprang na betahini APSLC tu nang join den lo pena bako nang join thulang sapu lapen ke open up dik bange kuplia consensus pena dik si bange amreng consensus associate ko dam thubom po socheng consensus along tina consensus ta do alam consensus ni tu mula ampor na chelang right arbia dak silang bom ta laso ke join sosia botol mokan mesenji mal sosi pacheton dan sini tumta ke join ba ke den pon bom asipini Karbi Anglong aratum kitu anda me pini matha kelasi SLC lapen Congress tum si open si pilong anche pok sena je pok dum pini ke kedeng alang teman kalcho mai ini bang suri se aphai bang ke mane adon sipu bang suri se adon angrum petpen ke bang suri ni ko ba to pai. Lason si Karbi Anglong Ardal Phanta pini ni Bhaitroxi arni D4 rong sopi railway station along mock drill ke pado pona sonsi non India pen Pakistan ang bongche thengkheng lo putang de koson pen si kachere mek nang jima bute Karbi Anglong administration atum pen chapatir pi ponsi D4 rong sopi along kedo D4 railway station along mock drill pado pon lo mate lam arjan pen pachini pon lo pusi birta ritum long. News desk report Karbi Life.